Já, er ekki vonbrigði með tapi í dag? Já, ég get ekki neitt að því. Þetta var gríðaleg vonbrigði. Já, þeir framar að virtust bara mæta eiginlega stemdari til leiks og það var meiri baráttíðin virkaði allan að sérstaklega fyrra á leik. Já, framar að mæti til leiks, ekki við. Já. Fannst mér, við vorum bara fannst mér agalausir. Varnarleikurinn var hræðilegur í fyrra á leik. Meina, við fáum okkur 12 mörg skora 7 og markmenninni verið held í 5 bolta. Sóknarleikurinn var jafn slakur, hann var bitlaus og menn voru að taka bara rangar ákvarðanir. Við vorum ekki að vinna fyrir hvern annan, því miður. Nei, þeir voru líka bara ábreyttið, þeir mistu boltan rosalega mikið. Ég meina, það var alveg mjög ábreyttið sko. Ég er ekki múin að taka saman tækni fjöluna, en þeir eru svolítið mikið margir. Já, þannig að það ekki mikið sátt með þessa framistu eftir að byrja móti. Enga veginn, ég er bara virkilega ósáttur. Og ég var bara fyrir miklum vonbrigðum með liðið. Menn, reynslu miklu menn skulle ekki geta stigið upp og Meina, ég get talað endalaust fyrir utan og láta að taka eins og ræðingar en það eru þeir sem þurfa að skila sig á vellinum og ef það kom ekki til leiks þá náttúrulega fer svona og þetta setur okkur bara í erfiða stuð Já. Það verður bara að segja þess að Kannski vonbrigði líka vegna þess að þið voru alveg 5 mörgum á und eftir hérna í hálfleik og svo komið alveg frekar stendir til leiks í seinna leiknum. Já, við komum þéttir inn í byrjun síðara hálfleiks og minnkun er í 3 en þá er eins og menn slækja aftur á og þeir komast aftur 5 mörgum yfir. Þetta tekur á tánknum hjá mönnu, það fyrir ekki dóna því, en svo náma minkatinn yfir 2 og höldum vörð mjög vel á þeim kafla. Við gerum mikið af þá glöðulegum mistökum, það sem við sendum í hendurnar á þeim, fáum okkur ruðning og hérna erum síðan að klikka út dauðafærum. Það náttúrulega bara fer líka, en ég ætla ekki að segja að það hefði eitthvað bjargað einhverju, þetta hefði komið okkur ennþá meir inn í leikinn og hugsalega átt séns á að vinna. Þetta fyrir hálfleikurinn númer 1 og 3 heldur sem að hafa farið alfarið með þetta. Það var samt tölvöru pirringur líka bara í seinna hálfleiknum bara og þá oft endist hann dómarunum og allt það. Það var kannski líka bara... Varstu að skrítið það? Ég meina... Nú spyrir þig, þú varst áhorfandi. Ég er kannski hlutdragur, en í mér fannst þetta bara hræðileg framistaði á dómarunum. Þeir verða út okkur með að þeir ekki heyra það bara eins og ég þarf að láta leikminn heyra. Já. Við þurfum með einhvern rétt einhvern tímann og mér finnst bara skylda hjá dómarunum að þeir horfa á sína eigin leiki og krifja þá og fara yfir þá hvað þeir eru að gera vitlaust. Það var fullt af mistökum hjá mér. Ég meina, menn gera mistök, það er eðlilegt, en þeir eru að lítið eigin barm og kíkja á það.